at the beginning of the circle in your cortex. So I asked the young man if he understands that his disease comes from his thinking. That means from his relationships. Could he understand it? Could you understand it? No. Because he has no idea how he works. But what he has is exactly a mirror of how he is in relationship with his mother and his father. His body just shows what's the burden in his heart. But you can only help the person if he understands it. That's why I give the lectures and counsel people. I cannot remove the cause. It's each one of us must remove the cause of his own disease. But he must know it. He must know where things start. So the question is, by which power does the cortex work? And I hope you know that the cortex works with electricity, exactly like the projector or like your phone. I don't think that anything on this earth does not function with electricity. So the electrical current comes through the nerve into the center of the brain. And in the center of the brain, it produces chemistry. It puts the cells there to produce chemistry. That chemistry is released. And it goes back to the cortex and into your body. That's your emotions. That's what you feel. Okay? That's your emotions. That's what you feel. So, now we know that everything in the human being is connected in its brain. So when we have any disease in our body, we must go back on the wire, on the circle, to the beginning of the circle. And the beginning of the body's circle is in the cortex. But the question is the cortex the beginning of the human being, or is something before the cortex? That is, we must know where do we have our relationships. Do we have them in our cortex or outside of the cortex? Let's ask the question, how much love
righteousness, security does the cortex need? အဲ့တော့ဒီ cortex လို့ခေါ်တဲ့အုံနောက်အစိတ်ပိုင်းကချစ်ချင်းမြတ်တာတို့ဖြောင့်မတ်ခြင်းတို့လုံခြုံစိတ်ချမှုတို့ဘယ်လောက်လိုအပ်ပါသလဲ How much? ဘယ်လောက်လိုအပ်လဲ Let's ask you the question. How much love does your phone need? ဒီဖုန်းကနေပြီးတော့မြတ်တာဘယ်လောက်လိုအပ်ပါသလဲ How much love does your phone need? ဖုန်းကနေပြီးတော့မြတ်တာဘယ်လောက်လိုအပ်ပါသလဲဖုန်းဆိုတဲ့ပစ္စည်း How much love does the phone need? ဖုန်းကပစ္စည်းပထမဆုံးမြတ်တာလိုအပ်ပါသလား Does it function without love or does it need love to function? သူအလုံးလုံးနိုင်မမြတ်တာလိုလားမလိုဘူးလားတတ်မဲ့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် So you talk every night with your phone saying, oh I love you, my friend. အဲ့တော့ဖုန်းကိုကြည့်ပြီးတော့ဖုန်းကိုချစ်လိုက်တာဘယ်နှစ်ယောက်ပြောလဲ Because if you don't tell the phone you love it, it won't function tomorrow. If you don't tell the phone you love it, it won't function tomorrow. အဲ့တော့ဖုန်းကိုဆိုလို့ရှိရင်ငါချစ်တယ်လို့မပြောမချင်းမနဲ့ပြန်ကြားရချင်တော့ဖုန်းကအလုံးလုံးတော့မှာမဟုတ် Yes? Won't function if the phone doesn't. You don't say, oh I love you, I love you, I love you. ဖုန်းကိုကြည့်ပြီးတော့ငါမျိုးချစ်တယ်မျိုးချစ်တယ်လို့ပြောနေတာ So does the phone need love or does it not need love? လိုအပ်လားမလိုအပ်ဘူးလားမြတ်တာဖုန်းကမလိုအပ်ဘူးနော် It needs no love. လိုမြတ်တာမလိုဘူး Because why does the phone need no love? ဘာကြောင့်ဖုန်းကမြတ်တာမလိုလဲ It only needs what? ဘာပဲလိုတာလဲ Electricity. ကက်စစ်တက်ဆိုတဲ့ကောင် Yes? It has programs and all this. အထက်မှာရှိတဲ့ program တွေပဲလို The phone does not need love. ဖုန်းကမြတ်တာမလို Does the projector need love? projector ရောမြတ်တာလိုလား You need to hug him. Please function. နော်သူ့ကိုဆိုလို့ရှိရင်ခါတော့မြတ်တာပေးပြီးတော့သူအလုပ်လုပ်ခိုင်းလို့ရမှာ Yes or no? ရမလား No. There's no need for love in the projector. projector မှာအလုပ်လုပ်ဖို့အတွက်မြတ်တာချစ်မြတ်တာမလို Does the microphone need love? ထိုနည်းတူ microphone ကိုမြတ်တာလိုလား No. So, does your brain need love? ကဲတော့ကိုယ့်ရဲ့အုံနောက်ကိုမြတ်တာလိုလားမြတ်တာလိုလားတေချာစဉ်းစားပြီးပြီနော် That's a tricky question, isn't it? နော်စဉ်းစားစရာဖြစ်နေပြီတွေ့ဝေ The problem is, who in you needs love? ကဲတော့ဒီထဲမှာရှိတဲ့ဘသူတွေကမြတ်တာလိုတယ်လေ Because if we open the brain, အဲ့တော့အုံနောက်ကို yes, open the hand and look to the brain, အုံနောက်ကိုကြည့်လိုက်မယ်နော်အခွင့်ခွာပြီးတော့အုံနောက်ကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင် all we can see in the brain is electricity. အုံနောက်ထဲမှာတွေ့ရတဲ့အရာကမျက်စိတက်ပဲတွေ့ရတယ် You can see no thoughts. အတွေ့တွေမတွေ့ရဘူးအုံနောက်ကဘာတွေ့လဲမလားမျက်စိနဲ့တွေ့လို့မရဘူး Because a physical thing cannot think. ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်ဒီတွေ့မြင်နိုင်တဲ့အရာပစ္စည်းတွေကမတွေးတတ်ဘူး Your brain and your body does not need any relationships. အုံနောက်နဲ့ကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်မှာရှိတဲ့အစိတ်ပိုင်းတွေကဆိုရင်ပေါင်းသင်းဆက်ဆံရေးတနည်းအားဖြင့်ချစ်မြတ်တာမလိုအပ်ဘူး Who in you needs ဒါ relationship? ပေမဲ့ဘယ်အရာကိုယ်မှာရှိတဲ့ဘယ်အရာကမြတ်တာလိုအပ်နေတာလဲ Where do your thoughts coming from? ကိုယ့်ရဲ့အတွေးတွေဘယ်ကစတာလဲဘယ် Do က they လာ arise between the neurons? တကယ်ပဲဒီအုံနောက်ရဲ့ cells တွေ neuron လို့ခေါ်တဲ့အုံနောက်ရဲ့ cells တွေကနေလာတာလား Or do they come outside? အတွေးရနေတာလားဒါမှမဟုတ်ရှင်အပြင်ကနေလာပြီးတော့အုံနောက်ထဲကိုဝင်သွားတာဘယ်လိုထင်လဲ So we must understand, is there something that is before the cortex? အဲ့ဒီအုံနောက်ရဲ့ cortex လို့ခေါ်တဲ့နေရာရဲ့ပြင်ကနေတခုခုများရှိနေသလားဆိုတာကိုစဉ်း Is စား there ဖို့လိုအပ်လာပြီ something that puts the cortex into function? ဒီ cortex လို့ခေါ်တဲ့နေရာစပြီးတော့အလုပ်လုပ်နိုင်ဖို့အတွက်တခုခုအပေါ်မှာရှိနေသလား Who puts the electrical input here and who puts the electrical input here? အဲ့တော့အုံနောက်ရဲ့ဘယ်ရောညာရောဖက်စစ်တက်ကိုထည့်ပေးတဲ့လူကဘာတူလဲ Because it's different. မတူ Can the cortex make its own electricity? ကဲအုံနောက်ရဲ့ cortex ကသူ့ကိုယ်တိုင်ဖက်စစ်တက်ထုတ်နိုင်တယ်လား And we must understand that our bodies
are computers. အဲ့တော့ခန္ဓာကိုယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကွန်ပျူတာလို့သတ်မှတ်ရတယ် There is no cell in your brain that says, I need love. အဲ့တော့ခန္ဓာကိုယ်မှာဆိုလို့ရှိရင်ရှိသမျှ cells တွေကကျွန်တော်မေတ္တာလိုပါလဲဆိုပြီးပြောလို့ရပြောနေရတယ်ခုမှမရှိဘူး And the cell says, if I don't get love, I don't eat anymore. အဲ့တော့ cells ကတော့ငါမေတ္တာမရရင်ငါဘာအလုပ်မလုပ်တော့ဘူးဆိုပြီး I ပြောတာ don't function anymore. ငါလုပ်မလုပ်တော့ဘူးဆိုပြီးပြောတာမရှိပါဘူး It's not possible. ဖြစ်နိုင် So this is the homework for tomorrow. အဲ့ဒါတွေးဖို့เนาะကျွန်တော် homework ပေးလိုက်မယ် So find out who in you needs love. အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့အထက်ထဲမှာရှိတဲ့ဘယ်အရာကမေတ္တာလိုနေ Who တာ in လဲ you needs တွေးကြည့်ပါ attention. ဂရုစိုက်မှုလိုချင်တာလဲတွေးကြည့်ပါ Who in you needs security. ကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်ထဲမှာရှိတဲ့ဘယ်အရာကလုံခြုံမှုကိုလိုအပ်နေတာလဲတွေးကြည့်ပါ Who in you does think. ကိုယ့်ရဲ့အထက်ထဲမှာရှိတဲ့အရာကဘယ်ဟာတွေးနေတာလဲဆိုတာတွေးတဲ့အလုပ်ကိုလုပ်နေတာလဲဆိုတာတွေးကြည့်ပါ How much thoughts does the phone have? ဖုန်းကတွေးတတ်ပါသလားဘယ်လောက်တွေးတတ်ပါလဲဖုန်း Can a phone think? တွေးတတ်လားတွေးတတ်ပါ No, of course not. So what makes us as humans capable to think? အဲ့တော့လူသားတစ်ယောက်နဲ့ဒီလိုတွေးတတ်အောင်တွေးတာဘာလဲလုပ်ပေးရလဲ Because we must find out with what do we have relationships. ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဘာကြောင့်ပေါင်းတဲ့ဆက်ဆံရေးလိုအပ်နေရတာလဲ And why are they so ရှာ important? ချင်လို့ဘာလို့ဒါတော့အရေးကြီးနေရတာလဲဆိုတာလေသိချင် Why do we die because of our relationship issues? ပေါင်းတဲ့ဆက်ဆံရေးအဆင်မပြေလို့ယောဂတွေဖြစ်ရတယ်သေဆုံးရတယ်ဘာကြောင့်ဖြစ်နေရတာလဲ Why do we do that? ဘာကြောင့်ဖြစ်နေရတာ I had a patient who came to my practice and he had a ringing in his right ear. အဲ့တော့သူဒူနာတယောက်ပေါ့နော်ညာဘက်မှာဆိုရှင်နားဥနေတာညာဘက်မှာတွေ့တယ် And the ringing started a month ago. လွန်ခဲ့တဲ့တစ်လလောက်ကစားပြီးတော့နားထဲမှာဥနေ And I took all the consultations. ဒါနဲ့သူကောလို့စစ်စစ်မေးမြန်းတယ် And we know that the ringing in the ear is a chemical dysfunction